Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Adi Manda Channel. Pada sore hari ini kita akan bermain dengan burung-burung peliharaan kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya kita lebih semangat untuk membuat video-video berikutnya. Oke teman-teman. Nah, itu ada murai kipas, bos ya. Nampak kejauhan murai kipas. Nah, itu bukan punya kita, punya bebas dia, nggak ada yang ganggu. Nah, itu dia bos ya. Udah terbang lagi ke atas. Itu murai kipasnya bos. Nah, ini dia anak perkutut sama anak pilang. Nah, perawatan baru kita anak perkutut sama anak ini juga ada, yaitu jalak.
namun kita nggak merilisnya karena dia sendirian, takutnya nggak mau balik lagi. Nah, ini juga ada kekek babi. Seperti biasa dia tetap di atas bermainnya. Nah, ya. Nah, ini juga ada kutilang. Artinya dia sedang mencari sarang. Nah, dia udah terbang diganggu sama kekek babi. Nah, kekek babi. Ini ada anak kutilang sama anak perkutut. Ini anak perkutut udah belajar untuk terbang dia ya. Anak kutilang juga sama. Ini kutilang lagi mencuri jangkrik si jalak kebo nih guys ya. Dia mencuri jangkrik orang lain. Udah kita kasih, tapi just mencuri punya orang lain. Nah, lagi berjemur dia kutilang bos. Nampak mereka berdua lagi sangat romantis. Biar pun lagi ganggu jalak dia. Suka kali sama jalak dia ini.
Dia udah masuk dalam sangkar, udah puas bermain, langsung masuk sendiri dalam sangkarnya dia. Ini yang satu lagi cari jalan untuk bisa bermain sama jelak. Itu kakek baby juga udah mau terbang dia.